Selamat ke menua kami. Ulah ke pengasih nuan napa tau nyadi nyata Ditetapka atas kami Lawa meh kami tu Ampun ke meh Selamat ke meh Angkat ke meh menua kami tu Terang ke enggau penampak kasih nuan Dinga sampi kami. Kami mermi di kaki nuan Ngemaruh ke diri Besampi minta ari nuan Selamat ke menua kami La ke pengasih nuan apai Tau nyadi nyata Ditata ke atas kami Lawa meh kami tu Ampun keme Selamat keme Angkat keme Menua kami tu Terang ke enggau Penampak kasih nuan Dinga sampi kami. Selamat keme Angkat keme Menua kami tu Terang ke enggau Penampak kasih nuan Dinga sampi kami Ampun kami Selamat kami. Puji nama Tuhan kitai ulih betemu baru tega pengasih pengerindu iya ke besai amat ngagai kitai ke udah percaya ke Tuhan. Aku berasai lantang ati bala mati ke jaku Tuhan ti nyadika pelasar idup kitai bagi kitai ke udah percaya ke Tuhan lalu nyerah diri ngagai Tuhan. Sebedau kitai ke besampi aku deka ngambi jaku Tuhan bacha kitai lemai tu. Iya nya ba surat Rom bagi ke-12 ayat 1 ngagai 3. Rom bagi ke-12 ayat 1 ngagai 3 iya nya surat ke tulis ke Saint Paul ngagai orang di menua Rom. Ku iya munyi tu, Nya alai bala menyadi, ketegal mayuh penyinu Allah Taala ngagai kitai, aku mansutka jaku tu ngagai kitai serahka diri empu nyadi piring ti idup ngagai Allah Taala ti tuchi lalu ti dikerinduka Allah Taala. Tu meh jalai ti bendar kitai nyembah Iya. Iya dua, anang nitihka adat dunya tu, tang awakka Allah Taala ngubah runding enggau ati kitai enggau chukup. Udah nya baru kitai nemu utai ti dikereka Allah Taala. Nemu utai ti manah ti dikerinduka Iya sereta ti pemadu ngena. Ayat 3, Lalu ketegal pemanah utai ke diberi Allah Taala ngagai aku, ku Paul, aku bejaku ngagai semua kita, anang berunding ke diri empu lebih ari ti patut. Pegai ati ti baruh. Lalu genap iku kita nyeremin ulah diri empu nitihka pengarap ke diberi Allah Taala ngagai iya. Tuhan kami baru udah macha Bup Kudus iya jaku nuan. Berika kami roh nuan nyereta kami awakka kami ulih belematika jaku nuan tu. Awakka jaku nuan tu idup, jaku nuan berkuasa dalam idup kami, dalam pengarap kami ti deka nitihka nuan. Apai di serega, terima kasih bagi aku ti mai bekunsika jaku nuan tu. Ngaku aku Tuhan enda chukup ba penemu, tang aku nyerahka semua ba jari nuan ti berkuasa. Terima kasih, O Tuhan. Kami minta tu dalam nama Jesus Kristus ti nyadika Tuhan enggau Juruselamat kami. Amen. Nyadi ayat ke baru dibaca kitai nya ayat ke ditulis ka Saint Paul ngagai orang Kristian di Rome. Iya meransang sida, iya nangkan sida ngambika sida iya Terus nyerahka pengidup sida iya abis lengis ba Tuhan. Nya alai ku Paul, chara kitai nyembah Tuhan, nitihka Tuhan, nya alai Paul ti madah ditu ayat satu ku iya, ketegal mayuh penyinu Allah Taala ngagai kitai ku iya, aku mansutka jaku tu ngagai kita. Ngagai kita semua. Serahka diri empu nyadi piring ti idup ngagai Allah Taala. Ti kitai nyebut pasal piring, nadai kala ninga piring nemu idup. Tang reti ku iya tu kitai tu disempamaka baka piring ti idup. Ti sema kitai udah mati ngan nyadi ka beserah ngagai jari Tuhan. Endang iya agi idup beketu meh beserah ngagai jari Tuhan. Ti tuchi lalu ti dikerinduka Allah Taala ku iya. Tu meh jalai kitai nyembah Allah Taala. Reti nya Tuhan ti Allah Taala rindu ke orang ke idup nyembah Iya, nitihka Iya, betuaika Iya, ngangauka Iya. Nya kebuah kitai selalu madah anang enda besampi, anang enda beserah ngagai Tuhan selagi peluang agi bisi. Agi bisi peluang endur kitai nyerah diri ngagai Tuhan sempama baka piring ti idup, ti ngelantang, ti ngerinduka ati Tuhan. Bereti tentu Tuhan enda rinduka piring ti ukai piring ti bendar. Tuhan ka piring ke bendar nya idup kitai tu diberi ke Tuhan abis lengis. Au. Ba chara dunya tu lain. Au, nya alai ba ayat dua iya madah anang nitihka adat dunya. Tang awakka Allah Taala ngubah runding enggau ati kita enggau chukup. Ku iya. Reti nya tadi, ba dunya tu kitai meda orang ti nyerahka diri lain. Au, lain pengawa orang nyerahka diri separuh aja nyerah. Maya tusah baru nyerah. Tang maya senang enda nyerah. Tang Bup Kudus madah enggau kitai lemai tu, serahka pengidup kitai baka piring ti idup di mua Tuhan. Kitai enda ulih nunda lalu nitihka adat dunya tu. Lalu kitai beserah ngagai Tuhan awakka Allah Taala ti ngubah runding enggau ati kitai enggau chukup. Udah nya baru kita nemu utai ti dikedekaka Allah Taala, nemu utai ti manah ti dikerinduka Iya sereta ti pemadu ngena. Mayuh adat, mayuh atur ba dunya tu dikumbai kitai manah ngena. Kadang-kadang utai nya belaban enggau utai ti dikereka Allah Taala. Nya alai mayuh utai kereja orang enda mujur laban sida ngumbai pemujur nya ulih ngena penemu, ngena mintar, ngena pemandai sida empu. Ti kitai mending ngagai cherita Nehemiah. Lebuh ku macha kisah Nehemiah ari pasal satu sampai ngagai pasal 13. Nehemiah siku orang ti ngereja pengawa bepanduka adat Tuhan, jaku Tuhan. Kedua, iya ngemeranka pengawa ti besampi ngagai Tuhan. Ketiga, iya ngemeran pengawa ti begempung enggau semua pangan raban iya lebuh iya deka nirika nengeri Jerusalem ti udah tembawai. Kala kita macha cherita iya. Anamia, Nehemia nyerahka diri ngagai Tuhan. Sebaka piring ti idup. Dalam iya ngereja pengawa nirika rumah Jerusalem ke udah tembawai, iya mayuh tentangan ari bala orang ti sama-sama begulai enggau iya. Ti kitai macha ba pasal empat. Au. Orang ti ngenggaika pengawa sida iya, orang ti ngeleseka sida iya. Tang Nehemiah, iya bepandu ba adat Tuhan, lalu iya besampi ngagai Tuhan, nyerahka diri empu ngagai Tuhan enggau semua langgur iya ba jari Tuhan. Ti kitai meda, au, bendar orang ngelaban sida iya, sampai ke sida bala kaban bakih ti enggau iya nirika nya. Diberi Nehemiah peransang, ku iya, Baik baju besi kita, baik pedang sangkuh kita maya kita bekereja. Sepiak megai batu, sepiak megai pedang kita, ku iya. Laban orang ai meda kitai. Laban orang bejanji, ku iya, bila masa aja ka ka nuju kitai ditu, ka ngerubuh kitai kitu, ku iya. Ka ngemata, ka mudan ke pengawa kitai, ku iya. Tang kitai ingat, ku iya nganu bala raban iya, kitai bisi Tuhan Allah Taala ti berkuasa. Au, peda kitai Nehemiah. Baka nya meh kebuah Tuhan Deka ke kitai nyerahka seluruh idup kitai sebaka piring ti idup ba lalau ka jaku Tuhan. Enda nitihka adat dunya. Nya alat dunya tu tadi ngasuh orang kachuh kin kitu. Laban nitihka penemu siku lain, penemu siku lain, penemu siku lain. Lalu ba pengujung iya pambar. Nadai bisi ti ke nyadi menyana. Nya alai ku iya, Anang nitihka adat dunya tu tang awakka Allah Taala ngubah runding enggau ati kita enggau chukup udah nya baru kita nemu utai ti dikereka. ke Allah Taala. Nemu utai ti manah ti dikerindu ke Iya sereta padu pemadu ngena. Au. Nehemiah iya nadai runding ke negatif, iya positif. Nama ku ti ke dada sampi iya da baik ngagai Tuhan? Nama ku dada langgur iya enggau Tuhan? Nengah adat Tuhan, nengah jaku Tuhan. Walaupun bisi orang mantah, bisi orang ngelese, orang enggai ke nya, iya tetap madah Tuhan berkuasa. Tuhan ka ngemujurka pengawa kitai. Au. Nehemia iya arapka Tuhan, iya bepanduka adat Tuhan, iya besampi ngagai Tuhan, iya bekereja sama enggau bala orang Lewi, enggau bala imam, pungka laki pungka laki orang bansa Judah bala enggau iya kereja sama. Taja bisi seraban agi orang ke enda rinduka pengawa sida iya, enggai meda pengawa sida iya sampai ngeleseka sida iya. Iya tetap madah, Tuhan ti besai kuasa enggau kitai, rindu nyaga kitai. Kitai deka mujur, ku iya nganu bala raban iya. Teruska pengawa kitai. Nah, nya kebuah jaku Tuhan ngasuh kitai lemai tu. Ti kitai bepandu ba adat Tuhan, Kitai deka nemu utai ke manah ke dilanggur Tuhan ba idup kitai. Au, kitai diasuh macha jaku Tuhan selalu, diasuh besampi selalu. Nama kebuah? Laban ari nya meh Tuhan bekereja. Ari nya mega kitai nemu peneka Tuhan. Enda ulih kitai nemu ngena peneka Tuhan ngena pengasai ati kitai aja. Ngena penemu ke didinga kitai kin kitu enda chukup nya menyadi. Ba iya tiga iya perlu dibendar. Lalu ketegal pemanah utai ti diberi Allah Taala ngagai aku, ku Paul, aku bejaku ngagai semua kita, anang berunding ka diri empu lebih ari ti patut. Anang berunding ka diri empu lebih ari ti patut. Selalu nya orang ba dunya tu berunding diri empu lebih agi ari ngi orang bukai. Lalu iya enggai ninga ka penemu orang bukai. Lalu enggai mendingka penemu orang bukai. Iya ngumbai penemu iya lebih manah lebih betul agi. Menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Aku bejaku ngagai semua kita, ku Paul, anang berundingka diri empu lebih ari ti patut. Pegai ati ti baruh, ku iya. Lalu genap iku kita nyeremin ulah diri. Ati ti baruh tu menyadi nya nunjukka orang nya amat-amat Orang ti ngasi ke Tuhan, orang ti selalu besampi ngagai Tuhan, orang ti selalu macha jaku Tuhan. Orang ti ingin deka mela Tuhan, iya nya orang ti ngembuan ati ti baruh. Nya alai ti kitai ngumbai kitai lebih penemu agi orang bukai, kitai mina meda penyalah pengelemi orang bukai, lungi kitai ngena. Menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus berjimat kitai nyadi orang Kristian kitai enda tau enda ingat. Enda tau enda ingat. Anang berunding ngumbai diri lebih ari agi orang bukai. Pegai ati ti baruh ku Paul, lalu genap iku kita nyeremin ulah diri nitihka pengarap ke diberi Allah Taala ngagai kitai. Menyadi orang sumbung Orang tinggi ati enda ninga nasihat orang bukai. Malahan iya nyadi penasihat. Enti orang mai jaku Tuhan ke iya, Oh aku nadai ba gulung nyan nya, ku iya. Aku ukai dia aku. Udah jauh ari nya, ku iya. Nya orang ke tinggi ati. Ingat, pemaruh ati tu kunchi kitai mujur dalam semua pengawa nitihka Tuhan. Semakin nuan ngelala Tuhan, semakin nuan besampi ngagai Tuhan, semakin nuan macha jaku Tuhan, semakin nuan ngembuan penemu ti baruh. Nuan enda nganggap nuan lebih tuai, nuan enda nganggap nuan lebih matang, nuan enda nganggap nuan lebih ba penemu orang bukai nyentukka nuan enda ningaka penemu orang bukai ngin nuan aja betul. Nya alai bejimat jaku Tuhan madah ngagai kitai. Ku Paul, Laban ulih pengasih ke diberi Allah Taala ngagai aku, aku bejaku ngagai kita. Reti nya tadi, iya meri nasihat, meri lalau ngagai orang-orang ti ka nitihka Tuhan. Enda tau nenggau pengabis ati, pengabis semengat, pengabis runding, pengabis pengering. Amat. Lalu ulih bekereja sama enggau diri sama diri. Begempung berakup enggau diri sendiri. Meransang diri sama diri. Ngena sampi, ngena jaku Tuhan, nama pun. Anang kitai semadi maya perlu aja baru kitai ka meransang pangan diri. Maya senang baru kitai ka berandau enggau pangan diri. Maya enda senang ati enda tanya enda peduli. Menyadi nya ukai pengidup orang ke nyadi piring ti idup. Nya sama nunda ngadat dunya. Ba bagi ke 12 tu nama ko Paul nangkan sida bai ke 15. Kelantang ka ati kita enggau orang ti lantang lalu sabak enggau sida ti nyabak. Ayat 16, Sama sati enggau diri sama diri, anang sumbung tang kereja utai ti baruh, anang berunding ngumbai diri empu orang ti bepenemu. Nah, sati enggau diri sama diri, anang nganggap kitai bepenemu agi ari enggi orang mayuh. Dinga kitai menyadi jaku Tuhan tu. Meransang kitai ngambika kitai enda ulih idup kediri sebatang kara. Kitai mesti ka begempung enggau orang bukai. Au. Nadai salah kitai meransang pengan diri ngena sampi, ngena WhatsApp. Au. Nya lah kitai teda pansut belama-lama-lama kumbai da kini sanu dai dia. Kini sanu dai kena kelayan ku orang. Tu maya kitai meransang pengan diri laban kitai enda ulih di gereja menyadi. Aku Meransang kitai semua awak kitai meransang diri sendiri ngena utai ti kemisi kitai iya nya ngena whatsapp ngena message kitai meransang anang ngunsi ku utai bukai. Au nama kebuah aku meransang laban aku ngasai aku perlu meh diperansang oleh kita ti sama-sama enggau aku arap ke Tuhan. Baka nya mega aku ingin ka meransang kita. Laban aku nemu kita mega dalam Tuhan. Nyadi siti tu ari pengawa kitai ke di dalam Tuhan. Nya alai pengawa ke besampi tu, kelimpah kitai ti besampi ba bilik diri empu, kitai besampi tu besampi ke pangan diri. Besampi ke pangan diri, iya nya besampi, Tuhan kasih iya berekat ke iya. Tuhan tolong lindung jaga iya Tuhan. Tu sampi kitai. Kitai enda besampi Baka sampi orang Parisi. Orang Parisi lain, aku enda kala bedosa. Enda baka sanu nya, orang pungut cukai nya orang ke bedosa. Menyadi, tu ukai sampi orang ke nangika Tuhan. Tu sampi orang ti nganggap remput lebih ari enggi orang bukai. Au, ingat, nya alai kitai besampi laban kitai nemu Tuhan rindu kitai. Ari ni kitai besampi? Roh Tuhan ti diberi ngagai kitai. Kitai meda ba John bagi ke 14 ayat ke 26. Nya ti dikarap ti dikandal ke kitai ku iya. Penyaup iya nya Roh Kudus ti deka diasuh Apai dalam nama aku ku Jesus deka ngajar kita genap bengkah utai lalu ngasuh kita ingat ke semua utai ke udah diajar aku ngagai kita. Tu pengawa Roh Kudus ti bekereja ba ati Paul deka meransang kitai. Lalu ku ngarapka kitai mega ke udah nemu Tuhan, awakka Roh Kudus ti nyaup kitai dalam nama Tuhan Jesus ulih ngajar pangan diri, diri ulih meransang pangan diri lalu ngingatka utai ke udah diajar Jesus ngagai kitai. Amin menyadi. Tu kebuah kitai Enda kakang ati meransang pangan diri. Enda kakang ati bekunsika jaku Tuhan. Laban jaku Tuhan nya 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 ti ngemunka pengidup kitai seudah idup tu ila bisi ti enda gidup dianti kitai. Jaku Tuhan ke diambi kitai diatu nya ngemunka idup kitai ba masa datai kitai, masa ka datai. Kitai enda nemu diatu aku umur berapa. Puji Tuhan ti aku datai sepuluh taun agi. Puji nama Tuhan. Tang aku udah besedia ke jaku Tuhan ti dikena aku diatu, kena aku nyendiaka idup aku iya ti ka datai. Aku nemu aku sigi enda ulih diau di lama, enda lama dalam dunya tu tang kitai ulih lama enggau Tuhan belama-lama iya. Nya, penyaup Roh Kudus tadi iya nyaup kitai, ngajar kitai, ngingat utai ke udah diajar Tuhan Jesus ngagai kitai. Nya ke nyadi ba menyadi kitai Rasul Paul ngingatka kitai taja pia udah ha, beratus-ratus taun udah mati ha, tang iya agi ingatka kitai laban iya rinduka kitai. Ha, nya pengawa Roh Kudus. Sama ga mega pasal 15 ayat ke 26 ku iya penyaup iya nya Roh pemendar iya ke datai ari Apai aku deka ngirum iya ngagai kita ari Apai lalu iya deka besaksi ke pasal aku. Nah, orang ti bersaksi ke kuasa pengasih Tuhan nya tegal saup Roh Penyaup, iya nya Roh Pemendar, Roh Kudus ke di dalam nama Yesus ke dikirum ke Tuhan Yesus ngagai kitai semua ari Allah Taala ti Apai. Menyadi, Siti orang ti ngembuan Roh Kudus, aku percaya iya ngembuan ati ti baruh. Iya enda ngerangkunka diri empu. Iya enda temegahka diri empu. Iya mega enda begantung ba penemu penau ke bisi kembuan iya empu. Dalam jaku dalam bagi ke tiga, tidak salah ingat aku, kita meda ba jaku dalam bagi tiga ayat lima. Nama ku iya dia madah? Ayat lima, Arapka Tuhan enggau pengabis ati kita, anang bepanggai ba utai ke di sadang kembuan temu nuan ke. Ingatka Allah Taala, ayat enam, Ingatka Allah Taala lebuh nuan ngereja sebarang utai, lalu Iya deka nunjukka nuan jalai ti ngena. Ingatka Tuhan dalam semua utai kereja kitai. Anang ngingat kitai ti lebih bepenemu, lebih bepemandai. Nibuh kitai nunda orang ba dunya tu, manah kitai bepelasarka jaku Tuhan. Jaku Tuhan nya meh ti balat bendar beguna bagi kitai ti perechaya. Nya alai awakka kitai terus mansang. Kitai macha ba Jot kena ku meransang kitai lemai tu. Ayat tiga. Ba Jot ayat tiga. Ku iya munyi tu, Kita pangan dikerindu aku, aku udah enggau naka ulih nulis ngagai kita pasal pengelepas ti dipesaum semua kitai. Lebuh aku ngasaika diri enda tau enda nulis ngagai kita lalu meransang kita ngeringka jalai pengarap iya ti ditusui sekali aja sereta ke selama-lama diberi Allah Taala ngagai nembiak iya. Nyadi Jude tu siku ari orang ti pandak amat siti pasal aja. Iya ngajar ngawakka semua orang Kristian bepegai teguh ba ajar ti bendar. Iya nya ba pandu ke Bup Kudus. Iya ke ditusui sekali aja ke lalu ke selama-lama diberi Allah Taala ngagai nembiak iya, iya nya nuan enggau aku ti nyadi orang Kristian. Au. Pasal pengelepas ti dipersaumka semua kitai pia. Lalu Job ngasai diri empu. Jod ngasai diri empu enda tau enda nulis ke tu. Nama kebuah iya nulis tu? Laban iya nemu di dalam dunya tu mayuh macham ajar. Au. Mayuh macham doktrin. Au. Ba rambau nya kelia udah bisi doktrin. Au. Ajar-ajaran ti tesat enggau bemacham-macham tang lemai tu kitai nadai ari bekenang pasal ajar ti salah. Tang mina ngasuh kitai berjaga ari ajar ti salah. Ajar ti ngasuh orang belaya, ajar ti ngasuh orang sumbung, ajar ti ngasuh orang mentin diri empu, ajar ti ngasuh orang rangka, ajar ti ngasuh orang bejai ke orang nya ukai ajar ti bendar. Tang ajar ti bendar penuh ulih Roh Kudus baka ba Galantia bagi keenam. Nama ku Paul madah? Menyadi ku iya enti kita tetemu A menyadi enti orang ditemu ngereja utai ti salah, sebarang kita ti ngembuan Roh Kudus ngasuh iya ngelengkaka dosa, tang kita patut ngereja iya enggau ati ti baruh lalu jaga diri empu enggaika kita kena laban penguji. Selalu ngena ati ti baruh. Meransang orang pun enggau ati ti baruh. Galantia bagi enam ayat satu. Ati ti baruh nya, nya tanda nya orang Kristian ke udah dirubah oleh Tuhan. Nya tanda orang Kristian ke udah ditunjukka Tuhan utai ti bendar ba iya. Orang ke agi tinggi ati, agi agi nemu ngiga penyalah orang tang penyadi empu enda, menyadi nya agi betau. Diatu, Tuhan madah, Datai ngagai aku semua kita. Ti ngema utai berat. Matthew bagi ke 11 berengkah 28 30. Aku deka ngasuh mua kita lempung. Tangkun deka asuh aku saran kita lempung ke. Belajar ari aku ku Tuhan Jesus. Aku baruh ati ku iya. Amin. Tuhan Yesus ngaku empu baruh ati. Sebenarnya ti ditia dunya enda patut iya ngemaruh ke diri iya Tuhan. Tang nya iya nunjuk ke teladan ngagai kitai awakka kitai nyadi orang ti baruh ati. Menyadi. Jesus nunjuk ke diri baruh ati. Nya kebuah Paul mega ngasuh kitai enda tan ngumbai diri empu anang ngumbai diri empu bepenemu agi ari penemu orang bukai. Kitai patut ngembuan penemu ti baruh. Ati ti baruh ngambi kitai ulih amat-amat begempung, amat-amat berakup, amat-amat ngereja pengawa Tuhan kitai ti dikumbai orang Kristian ti nyukai kediri. Kitai nya arti nya tubuh Kristus. Lebuh ti nyadi tubuh Kristus, kitai nyadi perengka Tuhan. Ti nyadi perengka Tuhan, kitai sumbung enggau penyadi Tuhan. Amin. Ti te jari kanan aja ngereja, jari kiba nadai guna, mina madah aja jari kiba nyadi iya mesti ka kerjasama jari. Kerjasama enggau kaki. Nya kebuah kitai menyadi ingat nya alai ku Paul madah serahka pengidup kitai ngagai Tuhan. Terang-terang iya madah ngagai kitai ngasuh kitai enda tau enda nyerah ngagai Tuhan. Ya, ulih pengasih Allah Taala aku minta kita nyerahka tubuh diri nyadi piring ti idup ti kudus ti ngerinduka Iya. Nya jalai kitai nyembah Iya. Nya jalai kitai mela Iya. Kitai enda nitihka adat dunya tu. Ba adat dunya tu orang bepilih-pilih, orang bebagi-bagi. Tang ba Tuhan iya enda baka nya. Anang nitihka chara dunya. Tang awakka Allah Taala ngubah chara kita berunding enggau manah ngambika penemu ngambika nemu peneka Iya, iya nya utai ti badas ti ngerinduka ati Iya ti pemadu menyana. Kena kitai ngemesaika nama Tuhan sementara kitai nganti Tuhan kitai datai kedua kali mai kitai sama-sama enggau Iya menyadi. Nya alai jaku Tuhan kena ku meransang kitai awakka kitai belajar dini endur kitai menyadi au aku agi nya besampi Tuhan beri ati kami ulih meransang diri sama diri. Ukai siku dua tak semua bela meransang. Tu meh maya kitai nguna utai ke bisi ba jari kitai, handphone kitai, internet kitai kena kitai meransang pengan diri di dalam Tuhan. Kitai ke enda ulih betemu baka ngelama tu ba gerija. Nya alai awak kitai terus besampi. Terus besampi, terus besampi nyentuk kitai ulih betemu baru ba gerija. Amin menyadi. Kitai enda tusah ati taja pun kitai enda betemu ba gerija, tang kitai selalu betemu lemai hari dua, uhh hari minggu kitai betemu, ba whatsapp pun kitai betemu, au ba telefon kitai berandau, puji nama Tuhan. Pengawa Tuhan nadai bisi ulih sekat. uhh Pengawa Tuhan nadai bisi kuasa ke ulih muntan ke iya. Baka ni utai ke nyadi ba menyadi kitai Nehemiah. Nehemiah ninga kuta Jerusalem agi temawai. Iya tekerak ati ninga ke ditusui bala menyadi iya ke datai ari menua Judah. Dia iya lalu besampi bepasa enda makai berandau enggau Allah Taala sambil ngaku dosa iya, ngaku dosa bansa iya, lalu iya mega besampi ke raja ke endur iya gawa. Lebuh iya besampi ke raja ti endur gawa, dia raja meda mua iya tusah lalu nanya, Nama nuan tak tusah ati? Nuan nadai penyakit? Sebedau iya nyaut, iya dulu besampi ngagai Tuhan, minta penemu ngagai Tuhan, baru nyaut raja. Lebuh iya nyaut raja, raja tegerak ati. Nama utai ke deka nuan? ku raja. Peda kitai. Baka nya meh kitai besampi, nama utai diguna kitai menyadi ke diatu. Au. Baka Nehemiah besampi. Au. Iya enda bejaku ngapa enggau raja iya. Au. Lebuh iya mantai kai anggur ngagai raja, iya besampi. Dia anggur nanya iya. Raja enggau bini tegerak ati meda iya nanya, Berapa ungkus kena nuan? Sampai madahka ungkus sampai ke raja ngemendarka semua ungkus, ngemendarka bala sedadu ngiring ngagai menua Jerusalem nirika kota nya. Tanya raja, Berapa lama nuan ngaga nya? Iya madah semua pengelama. Laban langur iya sama enggau Allah Taala. Satu, laban iya bepanduka jaku Tuhan. Kedua, iya nitihka roh Roh Kudus. Ketiga, iya nitihka adat Tuhan lalu enggau besampi. Iya begempung enggau semua orang bukai ti gawa enggau iya sama-sama enggau iya. Iya mega ngasika raja ti endur gawa. Nya kebuah raja nya nadai bisi leman lebuh nyebut nama utai ti kedeka iya. Menyadi, nyadika chunto kitai malam tu. Kitai tu ka besampi. Kitai besampi, ha, pekara sampi ke sebut kitai, wak kitai anang badu besampi. Besampi ke terubah, iya nya sampi terima kasih. Nama utai ti nyadi ba dunya tu, kitai patut beterima kasih ngagai Tuhan. Baka ni ku Paul nangkan orang di Tesalonika, bagi ti kelima ayat ke 18, Selalu beterima kasih dalam semua utai, laban nya utai ti kedeka ke Allah Taala dikereja kita, dalam pengidup kita oleh Jesus Kristus Tuhan kitai ku iya. Kitai beterima kasih. Orang heran ti kitai beterima kasih ke Covid 19 tu. Virus covid 19 tu. Iran nama ku nya beterima kasih. Kitai beterima kasih laban kitai nemu Tuhan kitai berkuasa madam ataupun ngelakka nya nyadi. Amen. Kitai beterima kasih ngagai Tuhan lalu nama utai terjadi jadi meh dalam peneka Tuhan. Amen. Ti nuan meda dalam ulang adat din Tuhan ngirumka penyakit ngelaban orang ke enda percaya. Orang kaum jua, orang ke enda setia, Penyakit enggau bemacham-macham ti ngerusak sida. Tang orang ke nangi, orang ti ngasi, orang ke taluk, orang ke betuai enggau Tuhan diseliahka penyakit. Amin. Nya kebuah kitai besampi, Tuhan terima kasih ke virus covid 19 tu. Nuan berkuasa madam, nuan berkuasa ngemendarka. Kami besampi awakka dama nuan dikemuliaka. Kitai enda nemu nama kebuah Tuhan ngena tu. Nyangka nya ngerak ati ngambika orang mayuh beserah ngagai Tuhan. Orang-orang Kristian nikah ngagai Tuhan. Orang ke sumbung nyu badu sumbung agi. Orang ke bedosa nyu ngaku dosa diri. Orang ti butang nya badu bedosa nyu butang agi. Macam-macam agi semua. Nyangka nya kebuah. Kini kitai enda nemu. Kitai semina besampi beterima kasih ngagai Tuhan. Kedua kitai besampi beterima kasih ke semua orang Kristian. Seluruh dunya orang Kristian nadai milih gereja iya. Au, kita beterima kasih ngagai Tuhan. Tentu sida diajar besampi beterima kasih. Artinya ukai kita segereja aja ti besampi terima kasih. Tang semua orang besampi terima kasih. Laban setiap orang ke besampi terima kasih nemu Tuhan ti berkuasa agi ari atas semua kuasa. Roh penyakit, Roh pemati, roh nama pun nadai bisi kuasa, semina berkuasa Iya ti berkuasa nya Allah Taala ti berkuasa, Iya ti ngangkatka Jesus ari mati idup baru, Iya ti berkuasa. Nya alai diatu aku enda nyebut mayuh pekara sampi, nyangka bisi pekara sampi ba kita dia, nan salah enggau kita besampi atau beri ba WhatsApp kongsi ke besampi awakka kita terus besampi ke bala menyadi kita ke enda tentu pengerai. Aku enda nyebut nama sida ditu. Tang kitai tau nyebut dalam ati kitai, semua bala menyadi kitai. Awakka semua bala pengerai sebaka kitai menyadi. Amin. Sampika bala anak kitai. Au. Sampika kitai empu mega. Au, ngambika kitai seruan dilindung dijaga oleh Tuhan. Amin. Terima kasih ngagai Tuhan. Tegal Tuhan seruan ibuhka kitai. Tuhan sinu kitai. Tuhan sayau kitai. Tuhan mega enda kala ninggalka kitai. Selagi-lagi kitai ngangauka Tuhan nya Apai kitai. Jesus nya Juruselamat kitai menyadi Tuhan nya ninga kitai. Dalam Rom bagi 10 ayat 13, semua orang ti besembiang nyebut nama Tuhan deka diselamatka. Amin. Nya alai tugas kitai serahka idup kitai abis tengis ba Tuhan nyadi piring ti idup ti menyana nya ti ngerinduka ati Tuhan. Amin. Anang nitih chara dunya. Tuhan rinduka kitai. Nyadi nya mimit jaku Tuhan enggau pekara sampi aram kitai mejam mata kitai besampi au. Oh Tuhan kami terima kasih ke jaku nuan ti meransang kami semua ngingatka kami ngambika kami terus beserahka seluruh hidup kami ba jari nuan ti bekuasa. Nama pun ti nyadi ba dunya tu nyadi ba kami, kami tetap beserah ngagai nuan. Tuhan ti megai seput. Tuhan ti meri semengat. Tuhan ti meri pengidup. Tuhan ti meri semua iya. Kami nemu Tuhan nuan merambu utai ke pemadu manah ba idup kami. Nyadi ni kami lemi, ajar kami Tuhan. Dini kami saru, tulung kami Tuhan. Tunjukka kami Tuhan. Kami ka idup semak enggau nuan. Kami deka idup taluk ke nuan. Kami deka ngasika nuan. Tuhan ajar kami, kami ngelala ni adat dunya, ni adat nuan. Terima kasih Tuhan. Puji nama nuan ke jaku nuan lemai tu udah dibadu dibacha kami. Tang nuan Roh Kudus terus bejaku dalam ati semua kami. Tuhan kami ngingatka dunya kami diatu ti benung kiruh takut ke virus covid 19 tu Tuhan. Kami beterima kasih ngagai nuan Tuhan. Nuan ti bisi kuasa ba atas semua iya. Kami enda nemu nama tentu nyadi beketu. Kami serahka seluruh iya Tuhan ba jari ti berkuasa. Nuan bisi kuasa madamka iya. Nuan bisi kuasa nganchurka iya. Nuan bisi kuasa ngelakka iya. Kami serah ngagai Nuan. Nuan bisi perambu ke diri empu ba dunya tu Tuhan. Nya alai terima kasih kami terus besampi ke bala pangan kami ke enda pengerai, bala menyadi kami enda pengerai, bala anak-anak kami ti benung cuti. Tuhan tolong bala menyadi kami ti kereja di tasik din, kereja di darat ini di endur mega Tuhan. Semua kami, lindung jaga kami Tuhan. ari penemu orang ke jai, ari ajar ti salah. Ajar kami ari pengawa ke enda menuku. O Tuhan, selamatka kami, keringka kami. Ajar ati kami seruan rindu ka macha jaku Nuan. Ajar ati kami seruan deka besampi besemak enggau Nuan. Ajar ati kami rindu beresaksi ketegal nama Nuan. Awakka Roh Nuan, Tuhan, terus diau mendam dalam tiap-tiap iku kami. Awakka semua kami, Tuhan, nyadi orang ti besai tuai di dalam Nuan. Enda nitihka penemu dunya, enda nitihka mensia, tang nitihka ajar Nuan. Terima kasih Tuhan, puji meh nama Nuan. Kami nyerahka sampi kami enggau semua jaku Nuan tu dalam nama Jesus, Tuhan ti pengelepas kami besampi lalu minta semua tu. Amin.